Nijang Karbiang long arlo along kedamtang jakhong ni phai thongke braisi arni Satgaon atowar pialong Chamber of Commerce KSA Rongkhang Minority Board Satgaon Bazar Committee Assam State Rural Livelihood Mission atungpen chelang rapetsi India det alama towar pialong kacheleng prekjam ahem konglong ahum tinalong India alama ke pajirdun Labangso cherok tok amai ke doponalong Chamber of Commerce Chairman Michael Kramsa atungpen chepatir pi ponalong prekjam aham phanga song atungpen setami Cherap cheto dun si ahum tina hem konglong along anta India alama ke tardon asai mi senpen deng ponlong. Halapu Chamber of Commerce Chairman Michael Kramsa pen ke than pon ki India adet pialong non ke wangji pai pai ni phai krep hor nilote ningkan trok sikep rap ho ke chok pami anilo. Lasi bangswar ni ke har ghar tiranga mate adon tina hem setami India alama pangjar ponangji pu India Prime Minister Narendra Modi pen ke pangdak pon tanga tingsi nilitum setami India alama ke pajir dunasai deng pon lo pusi than pon to piniradak nilitum sadyang arong supilong nilitum labangso non kirangji tarik grip ho pai pai achiklo anodangte 75 years sipleng jubli puro bangso celebration nunji pu phansilitum labangso awareness deng pono lasikadlo kowe abang putin lapen ahem hidup ke boy to angstame abangso non kirangji tarik hom pen tarik pon bangke ritula national flag pangjarun eji mate ketadun eji fansi ini tu la Chamber of Commerce ben same kini di pono la pena ko ning thelo tarpone to no kamon ni koi pen bangke nang tu ning thesi ni lam thela pansi ton Dongkamukam pen Wiki Bay Karbing long live